thiab coj yawg xwb pwb dag plhaw mus rau tus choj kom tus ntses ya mus rau saum qhuav, los lawv ob leeg kov tsis yeej tus ntses, tseem ua rau lawv ib leeg ya ib qhov thiab. Tam sim ntawd lawv coob coob thiaj li plhaw tuaj, los yeej kov tsis yeej tus ntses li thiab, tseem ua rau lawv ya tas ib leeg ib qho. Txog thaum ntawd thiaj li muaj ib tug poj dlog nyias dhia ceev tuaj thiab nyias plhaw mus rau tus choj, ua rau tus ntses ya plaws rau saum qhuav, tais nkaus yawg xwb pwb dag. Thaum ntawd tus ntses thiaj li yaj kiag ua ib tug tib neeg. Lawv cia li los saib coob coob thiab yuav muab tua no. Yawg laus thiaj li muab tau ib daim ntawv los qhia nws, thiab hu hu nkauj ua rau tus ntses no npau taws kawg nkaus. Thaum no nws ua tsis tau, nws thiaj li ob peb ntlig rau yawg. Thooj txhij tam sim ntawd muaj ib tug poj niam los tuav nws cov plaub hau thiab cab nws mus, thiaj li muab nws ntaus ob peb teg ob peb teg thiab muab tau ib daim ntaub hwj huaj coj los npog tus ntses no, ua kiag tau ib tug moj zeej. Lawv thiaj li los pe thiab ua tsaug rau tus poj niam no kawg.